Berto. Èntar ka, apa nyamana, Pacet? Pacet, Pacet. Apa, Lil? Pacet, yâ? Pacet. Èntar ka Pacet. Kèng ngaop ojhân. Nah, nangghung malem. Nginep kon orèng, ngepok, YouTube. YouTube. Hah? Bisa simpen, bisa upload. Kayak mau live langsung nang kali kan? Iya. Mulai minggu ya. Mana? Bapak tuan rumah, Holil, ya. Sè bâdâ neng Sorbhâjâ, tuan rumah, di kontrakan. Enggak, maksudnya engko' yang mon dâpa' dissa' serius. Apa grebek, Bro? Iya, ngerti. Apa mangkata setia, apa mangkata lagu ka Mojokerto? Iya. Langsung meni mati. Ya, setia, ghi ngaop ojhân pulang. Ngaop èkon. Ibu sapa ta' tao jâ' bâdâ kertu. Tidak. Mungkin ada Pak setia ketenangan yang bisa apa, Pak? Nah, mangkana dia. Mon gratis, ya mungkin tanggal ini atau kegiatan ini kan nggak tahu. Nggak tahu. Nah, lebih parah dengan ini atau saya enak ini? Tak kan dekat ering ke seorang nyengok. Ah, ini kamera budi, kamera budi. Ih. Ah, Sipul, Sipul. Jurahem. Jurahem. Apa di YouTube? Akan membosankan dalam akting. Jurahem. Stadion, guys. Sing ngeco sepeda segala, guys. Malèng lah, kan. Dani, dâ' emma kena? Telor. Kok ngara telor? Mriki, telor bâto. Mriki, mriki, mriki. Iyâ, mon dâ' neng api tiba dâ' berarti. Kok dâ' ghellâ' sih, nah? Kok nahan dâ' ghellâ' tuh? Tromben sih sebenarnya. Engko' sromben iku ta' kon dâgghi' neng Elsa tako' tadâ' kennengngan nyaman, enak lah kadhi nyaman. Engko' mangka satèya padâ nyaman. Iyâ, geng, cuma embah di rumah besar. Tako' tempat ta' seenak segini. Cak, Cak. Bilâ bisa bâdâ. Kon bâdâ, Cek. Kon sè penting satèya rè bâdâ pèssè, dhâddhi kan Cek yang bencau. Berapa bilâ? Sekitar berapa ya? Sekitar 200. 200. Tahu, lihat saya beli nah. Halo, Nadia. Gangguan. Istri apa tadi, Mas? Nat, ya, Nat. Di dalam, betul kah? Halo. Beli nyaman, Cuk. Ate yang, ya. Ate yang, nah. Nyaman, beli. Iya. Ya, langsung ini, langsung. Langsung ini. Sama cek. Ya, langsung. Lu. Sapa nyengok rè kana'? Hah? Ya. Mak ngèrèng rèya. Cowokna, cowokna, anu, Nero. Cowokna Lucy. Kok jual rokok, rokok tak ada. Halo, Dewi. Ya, mon rocok la karya. Padahal peteng lho, jeding lho. Oh, jam ini pati. Bisa ya, kita ada. Iya. Halo. Tidak bisa, ini kerja. Lima baru ada. Tepat. Kompas, kompas. Nah, ragu. Ragu. Merah, merah, merah. Merah, bertepegan, bertepegan, di mana? Mama satu baru. Iyâ, dimma? Bâ-tebbhâghân dimma bârâ'? Iyâ, nyengko' bârâ' dissa'. Nyengko' dissa'. Kambel la tao, ya? Dissa' bârâ'. Nyengko' dissa', cè' lorong dissa'. Arè bârâ' tao. Engko' ta' tao, jadi jujur ta' tao. Iyâ. Dissa' nyengko'. Dissa'. Salah, teman. Dissa'. Salah, teman. Mon engko' dissa', mon engko' dissa'. Salah. Engko' dissa'. Iyâ, dissa'. Arèya masjid ya sebelum, Pak. Dissa'. Ada masjid musala ya sebelum. Iyâ. Arèya bungkar. Iyâ, bungkar. Musala ya. Apa sih, Yan? Yan, ki sayang, Yan. Ininya ya. Ininya nih, di dalam coba lihat, ada tempatnya imam. Ada tempat imam. Ada di Mojokerto. Iya. Mau ke kono, Reng. Iya, bener, bener. Iya, bener. Antara ka wisata apalah? Cet, apa namanya? Pecet, pecet. Bitek. Sing wisata sinten, nah? Le pacet. Cet. Cek, pacet. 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 Pacet dan Anu, kan, apa, Ro? Buka YouTube, jongok channel Monik Gamer Satu, kan? Iya. Kan mau taruh di kerjaan kita. Tengok YouTube. Monik Gamer Satu. Apa? Dewi, Iil terus. Dew. Thank you channel Morleke Bersatu. Adi komedi nang Roma. Share kanca-kanca, dia lebih. Cok lupain. Siapa yang nge-like? Share satu pahala. IG niki. IG niki. Congok. Share, pesu, subscribe, like, komen, ke video apa? Benar aja bantu deh. Cek teori roman dan ekonomi enggak ada. Daerah enggak? Lampuna kuning. Saya kira. Anu nyecak aing. Ya, saya lagi. Jadi ya. Ada lah kerebutan. Oh iya, Tim. Anjing mah dari dulu. Bales. Ini. Engko' na ta' bosan ngissa, Bro. Engko' nulis kok bosan, engko' bosan. Gella mulai sabujang masjid. Iya, bisa. Kan, apa bosan? Kusian. Tujuh. Meledak bom. Meledak bom. Kayak bau. Iya kan, meledak, meledak. Mati gini. Dan tak ngeblok. Apa sih, Yan? Tak ada streaming, Bang Yose. Keluar langsung dulu. Iya, boleh. Iya, iya. Konten, guys. Ini konten, guys. Jangan dijak mengkomel. Kok ada enak? Dan, Lulus. Tong orèng ta' tao sapa. Iko tandhâ, ya? Pak Surya, Pak. Iko apa dengan apa, rokok, kan? Pak Surya, kan? Iya, orang mau baca kok nggak besar, Om. Jadi kok Belanda, Belanda. Ada dia. Ada sendiri. Iya, anak kok, kan? Bikin ini ngeromba. Maksudnya itu koro. Apa yang pada ya tadi? Itu pada ngarep. Oh, tas, tas, oh. Tas, tas. Engko' ora luwang apa engko'? Ayo minta luwang. Iccio beli penyakit. Kok ta' lu, mon bân kan mikir ngerokok, kok ta' luwang. Iya. Bensin yang ada, yo. Beres kerok. Kita. Meledak bom, Mas. Aja live aku, lu ngapa nih? Jalil, depa' lah. Tretan. Depa'. Setia. Minggu channel. Pakai tah. Atau seribu sekelangkong. Apa mau lagi satu sukses, andi' mobil kabbhi, boh. Sayang, Jian, sayang. Entar ka NBP boleh, kali. Ki, dengngaghi kopèng. Apa? Dâ' ka viewer-viewer netizen kabbhi. Beh, ternyata aku ta' sadar, Cuk. Beh, nèka ta' sadar kameramen. Cek nge-live. Ki. Nah? Beli ta' sadar. Engki. Ada sih, Bang. Apa sih, Bulil, Benil? Jadi, iya, Benil. Mari lah. Mari kabbhi lah. Iya, rumah kopi, kopi bae. Manis. Ayo, nyari rokok yuk. Gila. On-laon, Kor. Jadi, nah, dia tanda. Aku sing angkat betul. Di mana? Biski, ki ngana neng kos na. Oh, yang siang iya, ya. Telur emang. Arapa? Video baru. Ini, ya, ya, ya. Ini, ya. Bonjol. Iya, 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 ngeluar. Ngeluar, iya. Kan itu. Sambur. Situ juga kan? Nggak ada udah. Saya kan ada di luar. Lah, lah. Coba, coba video. Udah, udah, udah. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut, cetak. Lumayan. Pun beda, macam. Nyonok gitu lah, bola aja. Terus, iya, nanti. Kalah, bro. Apa sih video, video, video? Belum pernah kita anu, dan. Boleh, nah? Ta' upload, bro. Upload sama aja. Iya, kan, Pak. Nah, Pak, kan, teman beda, sahabat HP. Dan gunung tinggi juga. Iya, berarti iya. Tapi cek masuk. Cek masuk. Kita sepedaan, roda, Pak. Dindani masuk, iya, gila, jago aja. Setia, saper nyengok setia lagi, nah. Setia neng ini. Kau dulu jeda dulu ya, mana sebelah. Thank you, jeding. Thank you, jeding. Ada jeding mandi, nah. Bâdâ, Mas, Mas. Wes, pedel mojok malolo, wes. Wah, pedel mojok malolo. Siang malem mojok. Durung makana. Kameramen, kameramen, kameramen pertama. Kameramen dua ta' noro'. Iya, iya. Dâri mana meledak bom, meledak bom? Ngecentar, ngecentul, meledak bom, ah. Selain sarong lah. Ada sekali mau kono ya. Ada, ada, ada gas empat. Enggak ada, Pak. Hah? Bulâ, Cak, bânnya', Cak. Bulâ, bânnya', bânnya' dulu. 16 menit. Udah pada tako' ta' nemmo tempat sè nyaman ya, Ri. Nah, itu dia. Mon satèya, ya. Mon lagghu' kan karè toju' neng pinggir jalan, kan, ya? Iya.